Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak sadonyo, kini kito baru di Nagari Labuah Parambahan. Jangan lupa saksikan, semoga buru kito sukses. Kito mambawa amunisi limo ikua. Sambil mananti-nanti kajaran. Semoga burunyo bajadi, Pak. Licin. Wah, cek je tamnya tu, tunggu ya, Kak. Tunggu ya, Kak Bon. Woi, tunggu itu. Hah? Tunggu itu. Run. Hai! Wah! Ni babaliak. Alah. Hei, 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 hei. Hah? Tangguang. Ni letang je. Letang. Cek, dia bilang tu dia kata dia. Iya, kata. Iya. Oh, Ancep tu. Ndak ada je nama apa lah pakai. Si Bima. Bima. Iyo itu. Ayo. Ndak pernah. Penang ni tanah dah lewat. Pandai sih. Melokok balik. Baliak apo, Cek Mak? Pacak, pacak. Makannyo, uyu pakiak baliak tu. Ai, ai, ai! Lagi dia. Lagi dia. Iya. Barang lah, lalu pakiak siput, kamu tigo, empat, ya, lengkir. Hei. Ini nak kateh, ah. Hei. Ini nak kateh, ah. Bajadi-jadi, Mak. Hei. Dia. Tiang, tiang, buat tali kenyang, tiang. Jadi, jadi. Tak taduah-taduah kajaran. Kira-kiranya.